Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N be moo bee kontoŋ na, moo woo moo ye a loŋ ka a fo ko i be juubee kaŋ bii online in Facebook here. N lafita le ko n naa le kacaa domandiŋ. Komi duniyaa, n be ɲoo ye jawoo le la, ka ɲoo soŋ hakkiloo la, aniŋ ka ɲoo yaamari, aniŋ ka siloolu yitandi ɲoo la. N be n na live ke kaŋ, n be a ke kaŋ free of charge. N maŋ need moo la kodoo la, n maŋ need moo ye n joo, Ala be n joo la meŋ na, wo is okay for me. Wo daliiloo le ye a tinna n niŋ n naata jaŋ puru ka konotodiyaa ke, n niŋ ali ye ɲiŋ mind ɲiŋ, n niŋ ali ye a talaa ɲoo teema, ɲiŋ idea ɲiŋ, n niŋ ali ye a talaa ɲoo teema, ŋa meŋ loŋ about Italian document, aniŋ ŋa meŋ loŋ about the law, aniŋ ŋa meŋ loŋ kono how you have to move to process about your document. So, please listen to me and listen to me carefully of what I am going to say. Ɲiŋ video ɲiŋ, moo woo moo interesta, i maarii i si i la time taa. We have only 45 minutes or 1 hour to talk to you about this document issue in Italy here. Because ŋa a juubee ko, komeŋ bii, moolu be different problemoo lelu soto kaŋ about Italian document. A be melu bulu, i lafita puru ka i la kayitoo faliŋ, doolu be jee wolu la kayitoo ye problemoo soto because of Salvini ye luwaa kuntaŋo ɲiŋ meŋ dundi. So, i ye doolu la kayitoo block wo la, still wolu la kayitoo be konoto, i maŋ a soto noo. Moo doolu fanalu be jee, wolu be kayiti kuwo to, hani saayiŋ i be a try kaŋ, i ye recourse ke le, i ye i reject, i sayita i ye recourse ke, i ye i reject, i ye recourse ke koteke, i ye i reject. Doolu be jee wolu ye i foɲo kayiti kuwo ɲiŋ na, doolu be jee wolu maŋ i foɲo, doolu be jee hani saayiŋ they are fighting on it. N be meŋ fo la moolu ye, moo melu ye a loŋ ko they are still fighting for their document, continue fighting because the law is changed. I ye luwaa faliŋ ne, i ye falindiri foloo meŋ ke, wo keta on the 14th of February. After, on the 18th of February, i ye falindiroo doo fanaŋ ke. So this 24th of February, i naata naa falindiroo doo fanaŋ ke. So i ye falindiroo melu ke, siloo melu ye a loŋ ko, komeŋ ite maarii ɲanta ka wo siloolu taa puru ka i la kayiti kuwo juubee. So wo siloo ɲiŋ, n be naa kacaa la wo le la, nte ye meŋ loŋ, n be wo le fo la, n maŋ meŋ loŋ. I have no idea and I have no profit to tell you that. So, komeŋ ɲiŋ, nte naata jaŋ ne puru konotodiyaa kacaa loŋ, n maŋ kodi ɲininkaa moo bulu, n maŋ need moo la kodoo la. N maŋ feŋ ɲininkaa moo bulu la puru i ye a dii n na, puru ŋa ɲiŋ programoo ke. N be a ke kaŋ ne Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, n be a ke kaŋ baadiŋyaa kaŋ, n be a ke kaŋ ɲoo kanoo kaŋ, n be a ke kaŋ ɲiŋ ne kaŋ komeŋ Gambia, we are all the same. Janniŋ n be ɲiŋ programoo launch la puru ka naa social network, ka a fo moolu ye, what is this, what is that. Ŋa a try le komeŋ every information that I will bring to you, I will make sure my information will be the truth, nothing but truth, because only truth shall set you free. Okay. Step dantandiŋolu lelu be jee, moolu ɲanta ka step meŋ taa puru i ye i la kayitoo mamaŋ. Mais bii meŋ to kayiti kuwo ɲiŋ, nuŋ a be nuŋ ɲaameŋ na, like 6 months ago or maybe even like 1 year ago, Salvini la wo time. Now things has changed. Niŋ n ko things has changed, I don't say that things has totally changed 100%. But n si a fo noo 70% they change Salvini's law, wo le keta Decreto Sicurezza. Decreto Sicurezza ɲiŋ Salvini ye wo meŋ naatindi, wo le ye moo jamaa la problemoo siyandi, wo le ye a tinna moo jamaa foota kayitoo la, wo le ye a tinna niŋ moo jamaa ye koleyaa kuwo soto kayiti kuwo la karoo la teŋ. Because komeŋ n bee ye a loŋ ɲaameŋ na, kayitoo is the principal. Niŋ i be Europe jaŋ, moo bee needita wo le la. So, kayitoo naata ite bulu la, kuu doolu be jee, wolu ka block i bulu la le. So, nte la ŋaniya seneyaa, n be wo le yitandi la ali la, aniŋ komeŋ n si meŋ noo, n be wo le yitandi la ali la. Moo woo moo, i si move noo siloo meŋ na, i ye move wo siloo la. Bari n ka a fo ali ye komeŋ ko rumors a ka siyaa n na society kono baake. Nte niŋ i ye a je ŋa n faŋ kerekerendi, ka n faŋ sugandi puru ka ɲiŋ programoo naatindi ali ye Facebook. Ŋa a ke daliiloo le kaŋ. Because niŋ i ye a juubee, Afrika bankoo jamaa le be Gambia jaŋ. Senegalolu be jaŋ ne, Maliyanoolu be jaŋ ne, Eritreyanoolu be jaŋ ne, ka taa bula ɲiŋ Pakistanoolu, wolu fanaalu be jaŋ ne. Bari niŋ i taata jaŋ, i be a je la Pakistanoolu i fansuŋ ofisoo be i bulu, daameŋ ye a loŋ ko i ka moolu maakoyi jee puru i si i la kayitoo soto noo ɲaameŋ. Niŋ i ye Senegalolu juubee, Senegalolu fanaalu, they have their office, i la moolu ka taa puru ka taa ka i la kayiti kuwolu juubee ɲaameŋ na. Hani a ye a tara wo moolu, wolu maŋ ke lawyer ti, wolu maŋ ke feŋ ti, but they know the ways how to drive their people to go and get this document. Eritreanolu the same thing. Nigerianolu the same thing. Just Gambia, we don't have those kind of people who to drive us and to explain us how to move to do this kind of work, the things. So, nte ye n faŋ kerekere, ŋa n faŋ sugandi puru ka a ke, because komi n konotodiyaa le mu, ŋa a fo ɲaameŋ from starting, n be muru la a kaŋ. I don't need nobody to call me to tell me that, "Baba, I want to pay you to help me this." I cannot help nobody to get documents because n maŋ wo semboo soto foloo. Maybe Ala be n so la semboo la ɲaato, but by this time n maŋ wo semboo soto foloo. Bari n si meŋ ke noo, n si a explain noo ali ye, ŋa meŋ loŋ, n si wo fo noo foloo puru moolu si step taa puru ka kayiti kuwo ɲiŋ try. So saayiŋ n be naa duŋ na wo le kono la, n be saayiŋ meŋ to, computer le be n ɲaato, komeŋ ali bee ye a je ɲaameŋ, n be a yitandi la ali la. So n be kono la, it's the same thing, meŋ ye a loŋ ko n be naa wo le explain na ali ye in Italian language. N be meŋ read la in Italian language, n be wo le translate. N ka naa duŋ wo programme le kono puru n niŋ ali ye kacaa. This is 2020. Bee ɲaa ka a je le. Permesso di soggiorno, rinnovo 2020, costo, tempi richiesti, rilascio. Wo le mu komeŋ the cost, komeŋ i ka jelu fo la karoo la. Aniŋ i needta time na. Aniŋ how to make a request about permesso di soggiorno. Aniŋ moo meŋ ye a loŋ i ɲanta ka kayitoo dii i la. So, saayiŋ n lafita puru n niŋ ali ye wo le kacaa. I ye meŋ naatindi ɲiŋ 2020. So, n lafita puru n niŋ ali ye kacaa, so n na start ka wo le read ali ye, puru moo bee si a lameŋ attentively, ali si a loŋ ka a fo ko n maŋ tara false information o dii kaŋ ali la, n be meŋ dii kaŋ ali la, n be a taa kaŋ from database, from Italian database about permesso di soggiorno, puru moo bee si i la londoo soto noo jee. So let us just start it. N be camera murundi la n faŋ kaŋ, n be read start la, aduŋ n be a translate la fanaŋ. Ok. N baadiŋolu, komeŋ muŋ fo, costo di rinnovo permesso di soggiorno del 2020. Wo le mu komeŋ i ka jelu le joo puru ka i la kayitoo renew in 2020. Rilascio del permesso di soggiorno autorizza la persona straniera. Komeŋ ka kayitoo dii moo la, wo le mu ɲiŋ permesso di soggiorno ka a dii moo la, i ye a authorize le alla persona straniera, luntaŋo la, luntaŋo ye. Komeŋ saayiŋ i ye luwaa ɲiŋ authorize puru luntaŋolu ye. E soggiornare in Italia per più di 3 mesi. Moo meŋ ye a loŋ ko i tarata Italy more than 3 months. Infatti, dall'aprile 2007, komeŋ luwaa ɲiŋ from April 2007, è entrato in vigore quanto stabilito dalle... Moolu le be n calling kaŋ, ali ali hakkoo boyi n ye, komeŋ m maŋ a loŋ n be moo ɲinnu stop la ɲaameŋ puru i kana n call, wo le ka tara n interrupt la always, you know. Komeŋ itelu ye meŋ fo, komeŋ dall'aprile 2007 è entrato in vigore quanto stabilito del decreto legislativo 6 febbraio 2007, numero 30, nuova normativa per il permesso di soggiorno. Komeŋ luwaa loŋ, luwaa meŋ ŋa a loŋ ko a be nuŋ keriŋ ne nuŋ 2007 kono la. 2007 kono, luwaa loŋ, luwaa meŋ ye a loŋ ko they stabilize it. Ko i ye a stabilize, komeŋ i ye luwaa ɲiŋ londi le, bari komeŋ i ye a loŋ Salvini la naa kono la luwaa falinta baake. I ye luwaa ɲiŋ londi, but numero 30, number 30, komeŋ 30, wo le mu komeŋ decret number le mu wo ti. Normativa permesso di soggiorno, wo le mu komeŋ luwaa kutoo meŋ i ye a londi for the permesso di soggiorno. Recante attuazione del direttiva 2004. Komeŋ i ye a misaalindi komeŋ luwaa meŋ be nuŋ jee 2004, 38/CE, relativo al diritto di cittadino dell'Unione Europea. Komeŋ luwaa meŋ ŋa a loŋ ko a be European Union citizen peopleolu bulu la, aniŋ komeŋ ntelu meŋ naata ka bo naŋ Africa, luwaa meŋ be m bulu la, komeŋ wo luwaalu about permesso di soggiorno difference. E dai loro familiari, ka bo i la family la, circolare e soggiornare liberamente nel territorio degli Stati membri. A ye to ɲiŋ i ka a dii la kamma komeŋ i si dookuwo ke noo ɲaameŋ, i si i la circulation ke noo, wo le mu komeŋ dei Stati membri, komeŋ European members of the bankoo kaŋ. Wo, i si i la taa niŋ naa ke noo ɲaameŋ. Liberamente, wo le mu komeŋ freely, but not stop. Okay. Il soggiornante dei cittadini dell'Unione Europea, dei loro familiari, in base alla nuova norma del 2007, komeŋ meŋ ŋa a loŋ ko i ye a muliyandi 2007 luwaa la, i cittadini comunitari che intende di stabilire in Italia. Luntaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye intentionoo soto puru ka a la life stay in Italy jaŋ, o in un altro Stato dell'Unione Europea o another European countries. To jaŋ ka muti. Non hanno più l'obbligo di chiedere la di soggiorno. Wo luwaa fanaŋ falinta. Because saayiŋ niŋ i lafita taa la sii la Germany, komeŋ fo le be i bulu la, permesso di soggiorno normaloo le be i bulu, walla i lafita France, permesso di soggiorno normaloo le be i bulu. Mais i ye a loŋ wo time wo luwaa meŋ dii, komeŋ i ka 3 months, 3 months i ɲanta ka bo naŋ Italy. Bari saayiŋ komeŋ you have no obligation to have by force forever document to do this kind of thing. Even your normal permesso di soggiorno, i si a ke noo a la le. I si a ke noo a la ɲaadii, so m be naa nuŋ ne fanta la, m be a explain la, komeŋ permesso di soggiorno, wo le mu sanji fula ti, umanitaria, o permesso di soggiorno per motivo di lavoro, meŋ ke meŋ ye a loŋ ko ite ye a soto dookuu kuwo la. So, okay, n na brother, ŋa i la kumoo mee, we can't hear from you. Check your phone. Okay, then wo problemoo maybe wo fanaŋ be ke la n na phone la problemoo le ti. O maybe m be a phone disconnect, so i be a je la komeŋ ko n na si diyaamu noo phone la microphone la. So a la a be la a be si na brother baake puru i la signalation la. Because komeŋ m maŋ tara a loŋ na ka a fo komeŋ moo maŋ moyi kaŋ. So saayiŋ ŋa muruŋ naŋ m be dandiŋ nuŋ daameŋ. Komeŋ n na topikoo be daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti, komeŋ moolu ka a fo ko, komeŋ ɲiŋ permesso di soggiorno be i bulu, i maŋ forever soto, you have no right to go and stay in Germany, or to go and stay in France, or to go and stay in Austria. So komeŋ ŋa meŋ read jaŋ, in un altro Stato o in un altro Stato dell'Unione Europea. Adesso, kayitoo be moolu mennu bulu la, non hanno più l'obbligo. They are no more obligate di chiedere la carta di soggiorno. Puru ka carta di soggiorno ɲininkaa komeŋ by force, puru ka sii, puru ka sii France, or puru ka taa sii Belgium, or puru ka taa sii any other country that is in part of the European Union. Ma è necessario iscriversi all'anagrafica. Meŋ ŋa a loŋ ko a necessary ta, komeŋ niŋ Italian permit of stay be i bulu, maybe humanitarian, or maybe another type of document, or maybe documento di malattia, or maybe just komeŋ permit of stay, Italian permit of stay. Only you need to do if you want to go to stay in France or you want to go to stay in any other country different from Italy, but must be European Union. A maŋ ke Switzerland, it's not part of European Union. A maŋ ke Scandinavia, it's not part of European Union. Niŋ i bota, i ɲanta ka taa i faŋ safee anagrafica del comune di residenza. Comune to, commune meŋ ye a loŋ ko i be resident wo le. Komeŋ by this time, nte be live na Milano, bari n na residence a be Brindisi, wo mu Puglia ti. Bii niŋ nte lafita taa la sii la France, n be taa la jee le, ŋa taa commune, ŋa a fo i ye nte lafita taa la France, n na dookuwo le permesso di soggiorno be n bulu la. Wolu le be nte dundi la système ɲiŋ kono la, wo fanaŋ wee le be jee, i be dundi la système ɲiŋ kono la, pour ite ye taa sii France, i ye dookuwo ke with your permit of stay, Italian permit of stay. Hani niŋ a tara ite maarii, i non forever document soto. Komi wo fanaŋ mu siloo le, siloo meŋ ŋa a loŋ ko very important pour ŋa a loŋ i ye meŋ fanaŋ understand. Se si superano i 3 mesi di permanenza. Ɲiŋ misaali kamma ite lafita taa la sii la France le, meŋ ye a loŋ ko a be tambi la 3 months la, a be tambi la 3 months la, di permanenza, di permanence. Mentre per soggiornare inferiore a 3 mesi, o niŋ a tara misaali kamma, i be taa kaŋ France, not more than 3 months, non è necessario alcuna forma di autorizzazione. You don't need any authorization in your commune. Ko ka taa i la commune, ka a fo a ye ko n be taa kaŋ France le. Niŋ a tara i be taa kaŋ France for less than 3 months, i maŋ need i ye taa commune to ka taa ka ɲiŋ authorization taa. You just go with 3 months, you come back. But niŋ i be taa kaŋ jee le for more than 3 months, i ɲanta taa la i la commune, i ye i la kayitoo soto commune meŋ to, commune meŋ ye kayitoo dii i la, i la residence be jee. I ɲanta taa la wo commune to le, i ye a fo i ye ko, nte duŋ nte lafita taa la France, n lafita taa la dookuwo la jee. Bari permesso di soggiorno le be n bulu la. Wolu le ka wee soto, wee meŋ ye a loŋ ko i ka wo dii ite la le, pour ite ye taa noo, i ye taa France, i ye i la dookuwo ke jee. Ok. N baadiŋolu, ŋa a miira jaŋ koyita ali ma le. Ok. Niŋ n tambita wo la, hani saayiŋ ɲiŋ, ŋa taa, n be the same thing ne kono la foloo, after n be naa futa la kayitoolu la issues ma le teŋ. Per soggiornare di durata superiore di 3 mesi. Niŋ a tara misaali kamma, i be taa kaŋ France, meŋ ŋa a loŋ a be tambi more than 3 months, i familiari extracomunitari del cittadino comunitario devono chiedere la carta di soggiorno. I la family, mennu ye a loŋ ko, komi niŋ ite be taa kaŋ France, maybe i be taa kaŋ jee for 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Komi wo time ite need-ta le pour i ye carta di soggiorno ɲininkaa. Because permesso di soggiorno 2 years, difference be jee. Niŋ i be taa kaŋ maybe for 1 year, or i be taa kaŋ maybe for 6 months, you have to ask this from your commune. Meŋ ye a loŋ ko wolu le ye kayitoo dii ite la, ka taa sii ɲiŋ bankoo kaŋ teŋ. Bari niŋ a tara misaali kamma i be taa kaŋ for more than that, you must have carta di soggiorno. Wo le mu ɲiŋ forever kayitoo ɲiŋ ti, i ka a fo meŋ ye ko indeterminato. Ok. Niŋ a tara wo le be ite bulu la, wo le be ite bulu la. Presentando domanda presso Poste Italiane, komi kunuŋ ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Wo request ɲiŋ, i ka a present Italian Post. I ka taa postoo le to, i ye ɲininkaa kii ite la. Ovvero presso la Questura, laddove la tipologia della richiesta non rientra tra quelli elencati nella nuova procedura. O i ye taa Questura, i be saatee meŋ kono, wala mennu ye Questura meŋ ye kayitoo dii i la, wala i ye taa wo Questura pour i ye i la fenkoo, i la forever kayitoo ɲiŋ, i ye taa, i ye a ɲininkaa jee. I si a ke noo postoo to le, i si a ke noo Questura le. Bari komeŋ saayiŋ la safeeroo feŋ baa be jee, komeŋ i ɲanta taa la postoo to i ye kiiti request jee. Ɲiŋ kiiti meŋ i ka a request postoo to, you just have to, kayitoo meŋ i ɲanta ka a bula jee, n ka naa wolu le fo ali ye pour ka request ke about your document or renewal or request for document. Niŋ i lafita komeŋ dookuu kayitoolu la. Number 1, i ɲanta ka dookuu kontraakoo soto, meŋ ŋa a loŋ ko a be valid from 3 months to 6 months to 1 year. I ɲanta ka wo kontraakoo soto. After n be naa la forever kontraakoo kaŋ, bari first, ŋa ɲiŋ contract foloo baŋ foloo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i ka wo le samba Questura, postoo to, pour ka a bula kiiti kono, i ɲanta kayitoo meŋ be bula la kiiti kono. I ɲanta Italian identity card soto la, wo la photocopy, i la kontraakoo photocopy, i la two busta paga. Ŋa a miira niŋ n ko Busta Paga, moo woo moo be lamoyi kaŋ, wolu be a understand what is the meaning of Busta Paga. I la kuu Busta Paga, wo fanaŋ na photocopy ɲanta tara la jee le. Niŋ a tara misaali kamma, ite maarii residence, a be i bula i la residence ɲiŋ buŋo ɲiŋ na kontraakoo, ite faŋ na own buŋo loŋ. Buŋ ɲiŋ na kontraakoo, a la kayitoo, i ɲanta ka a bula jee. Niŋ a tara misaali kamma hospitality loŋ, meŋ ye hospitality dii i la, wo hospitality kayitoo, i ɲanta ka a bula jee. Niŋ i la bankoo la pasipooroo be i bulu, i la pasipooroo la photocopy, wo fanaŋ ɲanta tara la i bulu la, i ye wo fanaŋ bula kit ɲiŋ kono la. Apart from all these documents, komi wolu le mu document ti mennu ye a loŋ ko they are requested inside this kit, there is one of the most important thing, niŋ wo dasata kit ɲiŋ kono la, maybe i be i la kit murundi la i kaŋ ne, walla customer te i la request accept la, wo le mu markada booloo, wo ka saŋ sitindiroo, a ka saŋ tabakiinoo to. I ka wo fanaŋ bula i la the same kit ɲiŋ kono la. After i ye taa postoo to, i ko nte ɲanta n na kayitoo renew la, bari n lafita a ke la motivo ti la bo. Wo n be request, n be dookuwolu la, n lafita permesso di soggiorno request la. This is my kits and everything that they request, they are inside. Postoo be a juubee la, i ye muŋ ne ke kit kono la. I be a bee juubee la komeŋ kayitoo meŋ necessary ta puru ka a samba Questura, puru i ye ɲininkaaroo ke through kit. They will see all those documents inside. Ɲiŋ kit, where to fill that kit. This kit, i kana a laa moo la ka a fo ko kaari ye Italianoo moyi le. Nte baaba meŋ ka diyaamu ali ye, ŋa Italianoo moyi, n ka a read, thank God, n ka a safee noo komeŋ n ka a read ɲaameŋ. But I cannot fill kit. Not everybody can fill kit. Maalaŋo la ali tuloo loo jee baake. Doo be jee wo si a fo, nte ka kit fill le. Don't trust everybody to give your kit to fill it. Noŋ te nimisoo be i maarii soto la, mistake be i maarii soto la. I taa la CAF. CAF, CAF. Wo le mu CAF ti. I be taa la jee, i be a fo la i ye ko voglio compilare il mio kit per il permesso di soggiorno. Wo bee te ɲininkaa la, fo i be domanda le ke kaŋ baŋ puru rilascio, maybe a tara ite maarii kayitoo te i bulu. I be domanda le ke kaŋ baŋ puru rilascio del permesso di soggiorno. I ko i ye sì. Feŋ feŋ ite ɲanta ka a fo, i be a bee safee la kit ɲiŋ bala. Ite be wo niŋ wo kayitoo le kafu la ɲoo ma. I ye a bula kit kono, i ye taa postoo to, postoo be a kii la Roma. From there, postoo be risitoo dii la. Receipt. A risitoo ɲiŋ, wo le mu ricevuta di rinnovo. I ka a kumandi wo le la. Wo ricevuta di rinnovo, you have right with that receipt to work in Italy, to have house contract in Italy, any type of contract. Moo meŋ ye a loŋ ko permesso di soggiorno be a bulu la, wo ye contract wo contract ke noo Italy, i ka wo contract siifaa ke noo wo risitoo la. Aduŋ wo risitoo, you have permit to go to your country. Ite la bankoo kaŋ, i la national country, i ye taa jee, wo risitoo wo ye i guarantee la puru i si taa noo Gambia, i ye moo naari. Bari wo fanaŋ taaɲaa le be jee, meŋ ye a loŋ ko moo jamaa ɲanta ka a understand. Niŋ meŋ maŋ a understand, n na wo fanaŋ explain la. Wo risitoo niŋ wo be taa Africa, i maŋ ɲaŋ ka escale ke banku wo banku kaŋ. Only direct flight. Go and come, you have to use only direct flight. N maŋ a fo moo ye a try. Niŋ meŋ lafita a try la, i si a try noo le, a ka ke le, luwaa loŋ, a ye a fo le. A ka ke le. A be luwaa kono le. Bari i ye a loŋ komi moo doo be jee, wo la maaɲi te a muta la, risitoo be nte bulu, permesso di soggiorno fanta n bulu la, nte haaɲi la ŋa taa. Niŋ i la maaɲi maŋ a dii i la, i kana a ke. You are not obligated. It's not an obligation for you to go. Okay. Saayiŋ, ali ŋa taa kayiti falinnaa wolu la karoo la. Kayiti falinnaa, a be ko la komeŋ kayiti ɲininkaalaa. Bari komeŋ ite, a be ite bulu le already, ɲiŋ noŋ wo maŋ soto. Okay. Niŋ meŋ naata puru ka kayitoo faliŋ teŋ, saayiŋ luwaa be daameŋ na, 90 days before the expire date of your document. 90 days before. Ite ɲanta i la kayitoo taa la. Niŋ i be banku wo banku kaŋ, i ye jee bula, i ye muru naŋ Italy. Niŋ i duŋ be Italy jaŋ faŋ, before 90 days. Before 90 days, Ite ɲanta ke la kayitoo faliŋ na processoo start. I ɲanta ka a start all the same way. I la kayitoo meŋ be i bulu la, a be baŋ kaŋ, i ɲanta ka a faliŋ a la photocopy. Commissionoo, niŋ i ye commissionoo ke, i ye i la asiloo accept. Niŋ i be kayitoo dii la i la, i ka commission kayitoo ɲiŋ meŋ dii i la, meŋ ye a yitandi ka a fo ko meŋ ko i ye ite la asiloo accept, wo kayitoo bee la photocopy. I la passport a la photocopy. Four passport size, meŋ ye a loŋ ko they are the same pictures. Four passport size. Marka daboolu 16-yeŋo, i ye a saŋ 16 to. Aniŋ i la ID card a la photocopy. Aniŋ i la residence, niŋ residence le be i bulu, i la residence la photocopy. Niŋ residence maŋ tara i bulu, niŋ hospitality le be i bulu, i la hospitality a la photocopy. You must get all the photocopy of any document that you have. I la contractoo a la photocopy. I la code a la photocopy. I la 730 a la photocopy. Komeŋ kayitoo feŋ feŋ be i bulu la, i ɲanta ka a la photocopy soto, i ye ɲiŋ bula ɲiŋ kit kono la, i ye a ke kositoo la. Niŋ Ala ye ite maarii bee ma, within 30 days, i ka ite kumandi, i ye a ye a kati ɲiŋ kayitoo faŋo baŋ. Ɲiŋ mu the easiest way, m baadiŋolu, ali kana ali faŋ batandi la a ke. Ali kana ali faŋ batandi taa niŋ naa la, ali kana ali faŋ batandi korijo jamaa la, ali kana ali faŋ batandi niŋ kuyaa koleŋ na meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto. Ɲiŋ mu the easiest way puru i maarii ye i la kayitoo faliŋ. Ok, niŋ wo bota jee, moo melu ye a loŋ ko kayiti tiyo le mu wolu fanalu ti, i be kontraakoo be i bulu melu ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko kontraakoo indeterminado, wo le mu dookuu kontraakoo ti, that is forever document, forever contract. Ɲiŋ kontraakoo indeterminado, a be moo wo moo bulu la, ite maarii si a loŋ ka a fo ko you have a very big advantage. Bari ali ali tuloo loo, moo meŋ ye a loŋ ko kari saba kontraakoo, i taata i la kayitoo faliŋ wo le la, i ye i la kayitoo convert, i ye a ke motivo de lavoro, because saayiŋ wo le mu principal ti. Kayitoo ka a ke motivo de lavoro. Ok. Ali ali tuloo loo n ka meŋ fo i ye, wo kontraakoo kayitoo ɲiŋ a buka sanji 2 ti sii, i ka sanji 1 ne dii i la. 1 year, i ka wo le dii i la. Niŋ i la dookuwo continueta, niŋ 1 year ɲiŋ banta, i ɲanta ka taa ka a faliŋ, i ka 2 years le dii i la. Niŋ wo 2 years beŋ banta, m baadiŋolu, ali ali tuloo loo, ali karaŋ. Ali karaŋ, ali ye Italianoo la ɲiŋ terza media certificate soto. Ali karaŋ, ali ye language o understand. Because niŋ i ye wo 3 years o baŋ, from there, you have right to ask forever documents. This forever document, procedure le be jee, meŋ ye a loŋ ko i ka wo le taamandi. That procedure, a maŋ koleyaa baake, i ka i ɲininkaa kayitoo le la. They will even ask you certificate of character, wo le mu cariche pendente ti. They will ask you the certificato di terza media, livello 1, livello 2. Niŋ i ye i ɲininkaa wo la livello 1, livello 2, niŋ wo be i bulu la, niŋ i taata a buka daŋ wo la, i ka i test le about Italian language. I ka i test le. I ka i test ɲaadii? Electronic. Computer le ka tara ite ɲaato. I ka i bula reading na, i ka i ɲininkaa questionoo la aniŋ answers. Ɲiŋ ne mu the way ti, komeŋ ate fanaŋ na systemoo be ɲaamiŋ, wo le mu forever document ɲiŋ ti. Ok, kontraakoo indeterminato, wo be moo wo moo bulu la, niŋ i maarii taata i ye i la kayitoo convert, because m bee ye a loŋ ne ka a fo ko Italianoolu la ɲiŋ kayiti doo humanitarian sanji 2, sanji 2. Ok. Niŋ kontraakoo indeterminato le be i bulu, i taata i la kayitoo faliŋ, i ye a convert ka a ke lavoro subordinato, because komeŋ saayiŋ kayitoo ɲiŋ i ka a kumandi wo ɲaa le motivo di lavoro subordinato. Permesso di soggiorno per lavoro subordinato. Niŋ lavoro subordinato, niŋ i ye a naata tuŋ ite ye i la kayitoo faliŋ contratto indeterminato la, wo kayitoo ɲiŋ i ka 2 years le dii i la. Wo 2 years o, niŋ wo banta, first 2 years o ɲiŋ meŋ banta, wo first 2 years o, always, komeŋ niŋ i be carta soggiorno ɲininkaa la, meŋ mu i la ɲiŋ forever document ti, I ɲanta, komi i la resident ɲanta tara la Italy for good 5 years. Ŋa ali tu good 5 years. Bari niŋ ŋa a konti, ɲiŋ moolu ye ɲiŋ calculate kunni, because humanitaria be nuŋ meŋ bulu la sanji 2 loŋ. Sanji 2 ɲiŋ banta, i ye i la humanitaria ɲiŋ faliŋ, but i ye a change ka a ke dookuu kayitoo ti, i ye 1 year le dii i la. Muŋ na saayiŋ i maŋ 3 years o soto baŋ, niŋ wo 1 year banta. Wo 1 year ɲiŋ i ye 3 years o soto, niŋ i ye a faliŋ, i ka 2 years le dii i la koteke, niŋ i ye a faliŋ dookuu kayitoo. Muŋ na saayiŋ i maŋ 5 years o complete baŋ. So ite ye 5 years o complete le, ite si ɲiŋ forever document, ite si a request noo le. And you have right to get it if you have it, that request to. Okay. Fonkoo fanaŋ na case be wo ɲaa le, meŋ ye a loŋ ko a ye a la kayitoo convert motivo di lavoro la, bari contratto indeterminato le be a bulu, komi ɲiŋ forever dookuu kayitoo le be a bulu la. Wo maarii, wo fanaŋ na case be ɲaadii le? I la kayitoo from humanitarian. You were having humanitarian document. That is 2 years. So i lafita pour ka a faliŋ ka a ke dookuu kayitoo ti, bari ite maarii jee contratto indeterminato le be i bulu la. I ko contratto indeterminato, in English we call it forever contract. Wo le be ite bulu la i la dookuu dulaa. I la busta paga i ka a soto le, i ka i la code soto le, i ka i la 730 soto le, i ka i la everything bee ke le, i ka i la tax joo le. I be taa la INPS le, i ye i la 730 dadaa, i ye a bee kafu ɲoo ma, niŋ i taata, ɲiŋ the same thing. I ka taa posto le to. I ye i la file ɲiŋ taa, i ka ɲiŋ kumandi kit. Niŋ i taata doroŋ, i ko i ye ko modulo per il nuovo permesso di soggiorno, walla i ko i ye posto ka understand, i ka muŋ ne ɲininkaa. Wo kit ɲiŋ, komi kayitoo siifaa wo siifaa ite ye a loŋ niŋ a exista for the refugees in Italy here. Wo kit ɲiŋ kono, i be a tara la a file siifaa bee doo be jee, ite ɲanta file meŋ fill la, ite ka wo le fill. I kana file fill i maŋ ɲaŋ na meŋ fill la. Because hani congiungimento familiare, komi moo mennu ka i la family naatindi, a bee ka soto kit ɲiŋ kono le. Richiesta permesso di soggiorno a lungo termine, wo lemu ɲiŋ forever documento ti, the same kit kono la, i ka a tara jee. Komi kayitoo siifaa wo siifaa ate le ye a loŋ ka a fo ko a be Italy jaŋ ne, i ka kayitoo ɲiŋ bee la modulo tara, i ka kayitoo ɲiŋ bee la modelo tara kit ɲiŋ kono la. Kit ɲiŋ kono la kayiti siifaa jamaa le be jee. So i ɲanta i la kayitoo renew la contrat koolu la, i be wo tara la a kono la. Niŋ i lafita a renew la normal la, i be wo tara la a kono la. So kit ɲiŋ, you have everything inside. Wo fanaŋ komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. I la kayitoo miŋ banta i be a faliŋ kaŋ, a la photocopy, i la ID card la photocopy, i la commissiono la decision, wo fanaŋ na photocopy. Komi kayitoo wo kayiti be ite bulu la, i la kayitoo la photocopy, i la kit kono la. Kit kono, i be a ke kaŋ posto to. Wo kit ɲiŋ, a la price o mu 70 euro 36 centesimi. 70 euros 36 centesimi. Wo kit ɲiŋ mennu ka a fill, wo lemu CAF ti, i ka i joo 30 euros, some ask you for 35 euros. Ok. Niŋ i ye wo bula wo kono, i ye a samba Questura, wo fanaŋ, komi ate le kayiti tariŋ faliyaata ka tambi kayiti faliŋ bee la teŋ. M baadiŋolu, ŋa a miira ɲiŋ dulaa ɲiŋ jaŋ, jaŋ koyita ali ma le. Moo doolu be jee, i ye n contact bii, i ye different case le soto, case meŋ ye a loŋ ko, moo meŋ ye a loŋ ko kayitoo be a bulu la, maybe a wuluuta banku doo kaŋ, bari a naata Italy jaŋ, ɲiŋ banku doo le dundi. So ate ɲanta ka kayitoo faliŋ, bari ɲiŋ banku doo ɲiŋ a maŋ a la passport soto. Nte nak, nte bota naariŋ Questura. N taata n na kayitoo faliŋ, ŋa m buloo laa le. Wo keta on the 25th of January. The last January meŋ tambita, on the 25th. Nte taata ŋa m buloo laa. Wo luŋ faŋ niŋ polisoo kacaata jee baake. Ok. Ali ali turoo loŋ, m baadiŋolu. Wo fanaŋ siyoolu be jee, siyoo mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka move. Humanitarian document, i ye a murundi naŋ ne. Humanitarian document, komi n ka ɲiŋ meŋ fo motivo umanitaria. I kayitoo ɲiŋ i ye a murundi naŋ ne koteke luwaa kono la. Luwaa ye a murundi naŋ koteke le. So niŋ ite faŋ taata pour ka i la kayitoo convert, niŋ i ye i kumandi buloo laa la luŋ meŋ ka taa i buloo laa, fo ali ka i ɲininkaa. I lafita i la kayitoo tu la humanitaria fo i lafita continuer la ka a ke motivo lavoro. Bari i ye i la kayitoo ke motivo lavoro because saayiŋ luwaa be taa kaŋ nuŋ ne. It's important that i ye a bula humanitarian because you never know what will happen next. Because saayiŋ luwaa be taa kaŋ wo le la, aniŋ ŋa luwaa foloo, a be taa kaŋ ɲaameŋ, m baadiŋolu. Niŋ wo bota jee, moo meŋ ye a loŋ ko i ye i reject many times, still now you have possibility. Still now you have possibility. Don't discourage. Because ŋa a loŋ ne maybe moolu be lameŋ kaŋ jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko wo case siifaa be i bulu la. I ye recourse ke maybe two times or three times, wo bee i ka i reject. But hope be ali la kuwo to le, hope meŋ ŋa a loŋ ko a semboo warata. Wo le mu hani bii dookuu contract kiliŋ ne mu. Niŋ i ye dookuu contract kendoo soto, i ye lawyer kendoo soto, i la lawyer waliŋ. Wo i kana taa postoo to. Because niŋ i taata postoo to, it will not gonna work. It will not gonna work. I be dookuwo meŋ na, a dookuwo ɲiŋ, because saayiŋ komeŋ a siyaata le moo mennu ye a loŋ ko i ka contractoo saŋ pour ka taa ka kayitoo falindi a la. Ite faŋ ka a je, i tara i ka i bali, with all that, i ka i bali kayitoo la. Ite ka a fo, aduŋ ŋa contractoo samba jee le, a ka tara naa ka a sign permanent. Because wo time ite ye wo contractoo joo le, ite la mind kono la, wo contractoo was a good contract. Ali si a loŋ ko wo contractoo fanaŋ saayiŋ Kostura ka a control. Kostura ka a control le in IMS, i ka a control le in Agenzia Entrata. Fo duŋ ɲiŋ contractoo meŋ kaari ye a present jaŋ, contractoo ɲiŋ kari wo kari a la busta paga be naa kaŋ ne baŋ, kari wo kari a be mansa la tax joo kaŋ ne baŋ meŋ ɲanta ka joo. Ok, komeŋ i ka ɲiŋ tax meŋ fo, komeŋ mansa ye ite ɲininkaa, niŋ i ye a je i ye a ke dookuu contractoo ti, they want to know what you earn in their country every year. Ite ka jaŋ ne taa noo. But luwaa ko, that is 5000 euros. Wo maŋ mean ko 5000 euros wo ɲanta tara ite la jiforoo kono, walla a ɲanta tara la i la bank account. Bari komeŋ mansa ɲanta a loŋ na le, ite la dookuwo meŋ i ka a ke Italy, the whole year you earn 5000 euros or more than 5000 euros. Wo daliiloo ka a ke meŋ ti, i ka ɲiŋ busta paga ɲininkaa, i ka ɲiŋ kuulu ɲininkaa pour ka i la kuwolu entrada. N ka ɲiŋ contractoo ɲiŋ meŋ saŋ, a contractoo ɲiŋ, people must be careful. Saayiŋ contractoo ɲiŋ meŋ ka saŋ. Janniŋ i be contractoo saŋ na, niŋ a tara misaali kamma, a kodoo be i bula, i ye taa autonomo dadaa, wo le mu partita IVA. Bari wo fanaŋ niŋ i be a dadaa, a dadaa moo yaa moo meŋ ye a loŋ ko a la kuwolu koyita. A dadaa moo yaa moo meŋ ye a loŋ ko a ye dookuu ɲiŋ loŋ. Wo fanaŋ, wo ka tariyaa ka kayitoo sindi moo ma baake, dina even contract jobuti. Niŋ i maarii ye possibility soto noo, i ye partita IVA dadaa, partita IVA fanaŋ, a si fanaŋ is best way, is best way to have a document. N maŋ moo fo moo meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ asiloo dundi Italy, a naata jaŋ ne a lafita kayitoo la. Wo moo te a soto noo la because partita IVA, i ko ka a yele noo niŋ codice fiscaloo te i bulu la. Codice fiscaloo wo le mu tessera sanitaria, wo le mu ɲiŋ ti. Maybe moo jamaa maŋ a loŋ. Ɲiŋ ne mu tessera sanitaria ti. Ɲiŋ ɲanta tara la i maarii bulu la. Number one, ite ɲanta ka ɲiŋ présenter. Niŋ i ye ɲiŋ présenter, i ye a présenter daa wo daa niŋ partita IVA, i ka a yele noo le i too la. Partita IVA fanaŋ, wo fanaŋ komeŋ niŋ i be kayitoo faliŋ na a la, the same way komeŋ ŋa permesso di soggiorno taa fo ɲaameŋ na kooma. Ok. Moolu be jee moo mennu ye a loŋ ko wolu la case be dendiŋ ɲiŋ na komeŋ, doolu be jee wolu wuluuta Gambia le, i ye Senegal dundi, i maŋ Senegal la passportoo soto noo, kayiti faliŋ waatoo siita. Wa imma doo be jee a wuluuta Senegal le, a ye Gambia dundi, a maŋ Gambia la passportoo soto noo, kayiti faliŋ waatoo siita. Ali si ɲiŋ loŋ saayiŋ Kostura, nte te faniyaa fo la ali ye, aduŋ n maŋ naa jaŋ fanaŋ ka moo kijoo farandi, n maŋ naa jaŋ ka moo silandi. Ali si ɲiŋ loŋ ka a fo ko saayiŋ Kostura, they take this thing very serious and they take it with consideration. Saayiŋ i ka taa Kostura le, i ka appointmentoo dii i la pour i ye taa i ye i buloo laa. I la passportoo niŋ a la expire be dasariŋ 6 months, they will not accept it for you. Ali bee si ali tuloo loo wo la. Passportoo niŋ a maŋ tara i buloo kono la, they will not accept it. They will give you another appointment. Aduŋ wo appointmentoo wo ka naa jamfa baake le. Wo le ka taa ke ɲiŋ 6 months, 7 months, 8 months appointmentoo ti. Because ŋa moo je le kunuŋ, meŋ ye a loŋ ko a taata a la kayitoo taa, a ye a la kayitoo dundi biriŋ 2018 July. A ye a la kayitoo dundi. Kunuŋ ne a taata a ye a la kayitoo taa. A ɲanta ka a faliŋ next month. My brother, ali wo juubee de. Wo is dangerous. Ate la kayitoo tuta konoto le, a be dookuwo la, a be a la everything na. Kunuŋ ne a taata a ye a la kayitoo taa, a ɲanta ka a faliŋ next month. Wolu doolu maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a mayisita, wo le ye a tinna a kasi i la kayitoo taa la fo taŋo baŋ. Nte meŋ kunkoloo fanaŋ ti, nte ye a experience soto le, because nte la kayitoo banta on the 16th of June 2018. Ŋa a dundi this 29 July 2019, after 1 year. After 1 year. Moolu ka meŋ fo ka a fo ko i la kayitoo niŋ a maŋ tara i bulu la 2 years, 3 years, 1 year, or 6 months, i maŋ a faliŋ, i la sikote wuliyaa loŋ. Wuliyaa loŋ. A kumoo maŋ soto bii, a kumoo maŋ soto sini. Siloo le be a la, kayitoo ka faliŋ ne, because nte la kayitoo ŋa a faliŋ ne, ŋa m buloo laa le. N na kayitoo, i ye a la risitoo dii n na, wo risitoo ɲiŋ be naa yita la moo bee la. So wala ɲaata. Ok. Niŋ i ye a je n ko ali ye wuliyaa lomu, wuliyaa lomu, because komeŋ a kumoo ɲiŋ a maŋ soto. Nte be a yitandi la ali bee la Facebook, ali bee ɲaa be a je la ka a konte ŋa n na kayitoo dundi le, aduŋ i ye a accept le after 1 year, 1 year, more than 1 year, after more than 1 year, nte la kayitoo bandiŋ tarata nte bulu la le. Aduŋ biriŋ nte la kayitoo banta, a filita n ma le, a maŋ tara n bulu, n be dookuwo le la, dookuwo le ye a ke nte la kayitoo soobaayaata. N na brother, dookuu kontarakoo wo le ye a ke n na kayitoo soobaayaata. Saayiŋ n ka naa wo le yitandi ali la, komeŋ ka a yitandi ali la, komeŋ n be meŋ bee fo kaŋ ali ye, n maŋ tara just rumors fo kaŋ ali ye, but I'm telling you something that I have that experience already. This is my ID card. Okay. Ɲiŋ mu risitoo ti, niŋ i ye i buloo laa a tura ka meŋ dii i la, ŋa a miira ali kono la moo jamaa be jee le mennu ye a loŋ ko wolu ye a understand what is this. This is it. A fele tindi. Ali bee si date je noo a bala le, biriŋ luŋ meŋ n taata ka taa n na kayitoo ɲiŋ issue, date ɲiŋ fele tindi, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na. M batu kamera ye loo kuŋ a kaŋ. Ali be date ɲiŋ je la. That was on the 24th of, a felenti jee a buka kileyaa baake, wo le mu ɲiŋ ti. That was on the 24th of January, last January. Nte taata ŋa n na kayitoo dundi. Aduŋ n na kayitoo, a la risitoo felenti komi ali bee ɲaa ka a je ɲaameŋ na. Kostura ka ɲiŋ ne dii i la, niŋ i ye postoo la ricevuta taa i bulu la, komi i ye kayitoo kii postoo la meŋ na, postoo ka risitoo meŋ dii i la. Niŋ i taata fo i ye i buloo laa, i ka wo risitoo taa le, saayiŋ i ka ɲiŋ ne dii i la. Ali si a loŋ ka a fo ko n maŋ tara kuma kenseŋo fo kaŋ ali ye, niŋ i ye a je n naata ali ye online, puru n niŋ ali ye kacaa, n lafita le komi ali ye clear information o soto ali la kayitoo la karoo la. Dookuu kontarakoo is the best of all. Dookuu contract is the best of all. Ate le ka a kendendi i ka i la kayitoo faliŋ noo. N na brother, ɲiŋ mu n na kacaa ti, n lafita n niŋ ali ye meŋ ke. Maybe siniŋ fanaŋ, n be topikoo naatindi la, walla bii suutoo n be topikoo naatindi la, meŋ ŋa a loŋ ko wo le be important la ka tambi ɲiŋ na, because bii teŋ n be dookuu dulaa le, n be 1 hour pause le la, so n na 1 hour pause ɲiŋ ŋa a dedicate puru ka ali soo wo la free. N be appointment o dii la ali la Saturday aniŋ Sunday, n be tara la ali ye online, maybe tiloo muumee bee n niŋ ali be kacaa la. Because n be siloo ɲiniŋ kaŋ ne, siloo meŋ ye a loŋ ko puru n fanaŋ si tara noo jee niŋ Gambiyanoo dunta problemoo kono kayiti kuwo la karoo la, I can help them. N na brother, nte mu decent family ti. Moo wo moo be n lameŋ kaŋ, i ye question wo question soto, just write to me or just call me on my number or just write me on my Facebook Messenger, and I will answer to you anything you want to know, anything you want to do, just call me. I will tell you everything with all my heart. I don't need nothing, even 1 cent. I don't need it from you because you are my brothers. I am doing this, I am doing it with my heart. God will pay me. God will reward me. Thank you very much and have a good day.